No, tam teraz u Moskala wielki strach Chrystusa Pana. Ksiądz wziął krzyże, zdjął ornaty, duchem rozrywa harmaty i w białym świeci habicie i krwi ma aż po kolana. Ja tu żydowskie dziecię, sierota w waszej krainie, siedzę przy trupie i drabinie, przy wietrze, co wieje od trupa, a pode mną popioły w kuba, a na mnie wór podły, szary, a ja podobna do Mary. Bielszą od miesiąca, z zabójcą rozmawiająca, z szczęścia jak kwiat oberwana, w żałości jak obłąkana, o zabójstwie jakby śniąca, a w śnie łzami zalana, a w strachu jak wiedźma blada, a w zemście jak piorun, co spada. No, bo teraz ja się zrywam i o ściany tłukę głową. Ja przekleństwem się nazywam i nazywam się zagubą, krwią i burzą rabinową, wichrem, deszczem, nocą grubą. Duchem, gwiazdą, trumną, trwogą, bo w tym sercu są wichrzyce, co was i rozerwać mogą. No, bo w duchu błyskawice, co świat cały mogą spalić, bo oto ja tchnęła na pole i chorągwie poczęły się walić. A wasz duch leży na dole, podobny wężowej chmurze. A ja tu stoję na górze i podnoszę zemsty ramię i nogami go depcę i łamię i wypędzam precz z pola do miasta, żebyś wiedział, że judzka niewiasta, będąc w usprawiedliwieniu przed Bogiem swego zakonu, zemstą ojcowskiego zgonu, jest jak noc. Jak burza, cała w mocy, jest jak siła, cała w ciszy, jest jak głaz w Dawida procy, jest jak płacz, który Bóg słyszy, jest jak strach, co serca napełnia, jest jak grad, co bije w twarze, jest jak miecz, którym Bóg każe, jest jak sąd, który Bóg spełnia, ten sąd macie chrześcijanie, jadą na